Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras tango niyan, 10 minutos bago mag alas 7. Ano daw banwan? Ang pagdisarolyar ka nangingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkuha kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan sa 97.5 Bangon OK FM. Diyos maray na aldaw po sa Saindo Gabos. Ini po si Ervin Borja sa programang Ano daw banwaan. Mga tugang aral daw, haros aral daw ang headline sa mga bareta. Iyo ang irimbestigaran kung saan o paano nakako ang vaksin na ginamit na pang-iniksyon kontra sa COVID-19 sa mga membros kan Presidential Security Group. September pa sana palan, kan nakaaging taon, nagbarakuna na nin COVID vaccine sa mga membros kan PSG. Ngunyan, nagkakasiribot sa Senado kung napano talaga. Tagarong may violation kan lay dahil ini uminagi sa approval kan Food and Drug Administration. Nabigla na sana itong pamayo kan Food and Drug Administration kan nakaaging simana kan sabiyo ni Presidente na ang ibang membros kan military pig-iniksyonan na. Mismong si Secretary of Defense nagsabi na smuggled ang vaccine hali sa ibang nasyon. Pag sinabi baga kayang smuggled, talagang may dain na sunod na regulasyon. Regulasyon na pinapasunod kang gobyerno mismo. Ngunyan, kapag ang ibang mga membros kang Kongreso as in Senado na iniimbestigaran na mga pasali na aramtang mayo mampadudumanan, as in kasuod nag-warning na ang Presidente na pag pinaapod sa Kongreso o Senado ang membros kan PSG, dahil magsimbag ang mga ini, as in dahil magsubasuba ang Kongreso o ang Senado na sinda iditini. Tapag iniginibo kang Kongreso o Senado, madyan si Presidente sa Congress o sa Senate para sinda ko anon. Isa puntong ini nayaon na intero ang loyalty o lealtad kan military sa Presidente. Dawa siguro pirang batalyon ang darahon ni Presidente sa Kongreso, kaya niyan darahon. Asin ko anon ang PSG kung sakaling i-detain kan mga membros kan Senado kung dai magkooperar. Mga tugang after almost 5 years in office, digdi ka man mabilib kay Presidente na dai nagibo kan ibang Presidente. Naharos ang lealtad kan military, yaon na sa saya. Kaya sa puntong ini daw, anong gustuhon niya sa panahon na ini? Kaya niyang gibuhon o kuanon. Dawa pa mag-asta pa si Presidente na above the law, mayong makakabangga sa saya. Siguro iyo na ini ang epekto kan sa iyang mga nainot na aksyon na pabor sa military. Primero, dobling sweldo. Ay dakulaon na bagay ini sa mga membros kan military. Mga kung ano-ano pang mga benepisyo. Sinasabayan pa na kung na-address si Presidente sa mga military kan mga membros kan military. Ang apod niya mga sundalo ko, mga pulis ko. Kaya intirong namati kan military ang pagpadangan. Ipira pa kang pag-appoint din mga retired military officer sa mga importante as in sensitibong pwesto sa gobyerno. Kaya sa panahon na ini, as in sa aksyon kang Presidente, kadakol kitang kahaputan. Isa'y makakabangga sa panahon na ini sa Presidente. Makapadagos pa daw ang Kongreso o Senado sa mga investigasyon na ginigibo. Kung magpadagos, pasiring daw inisain, may kaabutan daw. Bako daw na entero ng raot ang check and balance sa gobyerno na
elementary pa kita, pigsasabi na under the democratic form of government, iguanin independiente ang executive, legislative, saka judiciary. Isa panahon na ini, igwa pa daw kayan, na may check and balance na pwedeng mag-check sa kada saro. Tama daw, ang nagiging orientation kan mga yaon sa military o pulis. Bako daw na ang halangkaw na sweldo, asin mga benepisyo, hali sa buwis na binabayad kan tao. Kaya tama sana na ang lealtad itaw sa konstitusyon, asin sa tao. Dapat daw na ibalik ang tamang orientation na ang lealtad itaw sa tao, asin sa konstitusyon, para makabalik kita sa rule of law. Aldaw Banwaan, ang pagdisarulyar ka nangingenot na isyu kan aldaw, ang pagkua kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Aldaw Banwaan sa 97.5 Bangon OKFM. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Super